Pengecekan performa parking brake. Parkirkan unit di tempat yang rata dengan space yang cukup luas. Start engine dan tekan parking brake switch ke posisi parking. Posisikan transmisi lever ke posisi D. Injak accelerator pedal secara bertahap sampai dengan full precision. Perhatikan monitor panel. Gear shift position pada F2 dan RPM engine sekitar 1610 RPM. Pastikan bahwa unit tidak bergerak pada putaran engine yang distandarkan. Setelah selesai pengetesan, maka running engine pada posisi low idle dan kembalikan transmission lever ke posisi netral. Prosedur bleeding service brake belakang. Parkirkan unit di tempat yang aman dan rata. Pasang safety wheel choke. Naikkan dump body ke posisi full raise, kemudian pasang lock pin. Matikan engine. Selanjutnya, pasang funnel hose pada slack adjuster untuk service brake. Hidupkan engine, lalu injak service brake pedal. Buka bleeding plug screw, kemudian buang oli dan pastikan tidak ada lagi gelembung udara yang keluar dari hose. Selanjutnya, posisikan retarder lever ke posisi full brake, lalu pastikan kembali tidak ada lagi gelembung udara yang keluar dari hose. Lanjutkan bleeding pada brake clutch belakang dengan memasang funnel hose sesuai pada gambar berikut. Buang oli dengan cara yang sama dengan menginjak service brake pedal dan memposisikan retarder lever ke posisi full brake. Setelah selesai melakukan pengukuran, matikan engine dan rapikan kembali hose. Prosedur bleeding parking brake belakang. Parkirkan unit di tempat yang aman dan rata. Pasang safety wheel choke. Naikkan dump body ke posisi full raise, kemudian pasang lock pin. Matikan engine. Selanjutnya, pasang funnel hose pada divider block untuk parking brake belakang. Hidupkan engine, kemudian posisikan parking brake switch ke posisi off. Buka bleeding plug screw, kemudian buang oli dan pastikan tidak ada lagi gelembung udara yang keluar dari hose. Lanjutkan bleeding pada brake clutch belakang dengan memasang funnel hose sesuai pada gambar berikut. Buang oli dengan cara yang sama dengan memposisikan parking brake switch ke posisi off. Setelah selesai melakukan pengukuran, matikan engine dan rapikan kembali hose. Prosedur bleeding service brake depan. Parkirkan unit di tempat yang aman dan rata. Pasang safety wheel choke. Naikkan dump body ke posisi full raise, kemudian pasang lock pin. Matikan engine. Selanjutnya, pasang funnel hose pada slack adjuster untuk service brake pada bagian depan. Hidupkan engine. Untuk melakukan bleeding, injak service brake pedal. Kemudian dilanjutkan dengan memposisikan retarder lever ke posisi full brake. Buka bleeding plug screw, kemudian buang oli dan pastikan tidak ada lagi gelembung udara yang keluar dari hose. Lanjutkan bleeding pada brake clutch bagian depan dengan memasang funnel hose sesuai pada gambar berikut. Buang oli dengan cara yang sama dengan menginjak service brake pedal dan memposisikan retarder lever ke posisi full brake. Setelah selesai melakukan pengukuran, matikan engine dan rapikan kembali hose. Prosedur bleeding parking brake depan. Parkirkan unit di tempat yang aman dan rata. Pasang safety wheel choke. Naikkan dump body ke posisi full raise,
Kemudian, pasang lock pin. Matikan engine. Selanjutnya, pasang funnel hose pada divider block untuk parking brake depan sesuai gambar berikut. Hidupkan engine. Kemudian, posisikan parking brake switch ke posisi off. Buka bleeding plug screw, kemudian buang oli dan pastikan tidak ada lagi gelembung udara yang keluar dari hose. Lanjutkan bleeding pada brake clutch belakang dengan memasang funnel hose sesuai pada gambar berikut. Buang oli dengan cara yang sama dengan memposisikan parking brake switch ke posisi off. Setelah selesai melakukan pengukuran, matikan engine dan rapikan kembali hose. Pengukuran keausan brake disc bagian depan. Parkirkan unit pada tempat yang rata. Kemudian tekan brake switch pada posisi parking. Pastikan bahwa semua brake selain parking brake tidak aktif. Matikan engine. Lepaskan cup nut pada gauge. Kemudian tekan rod dari gauge sampai menyentuh brake piston dan kemudian ukur tingkat keausan. Untuk unit baru, maka garis A ini harus sejajar dengan bagian luar permukaan gauge. Jika garis B sudah sejajar dengan bagian luar permukaan guide, maka itu adalah batas keausan dari brake disc, sehingga brake disc harus diganti. Pasang kembali cup nut pada gauge. Pengukuran keausan brake disc bagian belakang. Parkirkan unit pada tempat yang rata. Dan tekan brake switch pada posisi parking. Kemudian pastikan bahwa semua brake selain parking brake tidak aktif. Matikan engine. Lepaskan cup nut pada gauge. Kemudian tekan rod dari gauge sampai menyentuh brake piston dan kemudian ukur tingkat keausan. Untuk unit baru, maka garis A ini harus sejajar dengan bagian luar permukaan gauge. Jika garis B sudah sejajar dengan bagian luar permukaan guide, maka itu adalah batas keausan dari brake disc, sehingga brake disc harus diganti. Pasang kembali cup nut pada gauge. Prosedur Emergency Releasing Parking Brake bagian depan. Jika parking brake tidak bisa dirilis yang disebabkan karena terjadinya masalah pada sistem elektrik dan hidrolik, maka dalam keadaan emergency supaya unit bisa dipindahkan, rilislah parking brake sesuai prosedur berikut. Matikan engine. Kemudian lepas front brake plug sebanyak 8 buah pada masing-masing sisi. Kemudian siapkan bolt 3-01017 strip 51230 dan housing brake. Siapkan baut nomor 3 dengan diameter 12 mm dan panjang 130 mm. Washer, nut untuk merilis parking brake secara manual. Kemudian pasang baut washer dan nut tersebut pada lubang yang terdapat pada housing brake. Kemudian kencangkan bolt tersebut secara perlahan untuk merilis parking brake. Setelah unit dapat dipindahkan, maka lepas kembali parking brake manual reset bolt dan pasang kembali plug. Kencangkan plug sesuai standar torque pada shop manual.